Pemirsa, kita masuki habar nang penambayan. Pemerintah Kota Banjarmasin masih memiliki permasalahan besar, yaitu ratik, lantaran masih banyaknya ratik nang dibuang di wadah pembuangan ratik nang sudah ditutup hingga membuang di trotoar. Bahkan beberapa waktu lalu tumpukan ratik terlihat di trotoar Jalan Ahmad Yani, Banjarmasin. Pemerintah Kota Banjarmasin masih memiliki permasalahan besar, yaitu ratik, lantaran masih banyaknya ratik nang dibuang di wadah pembuangan ratik nang sudah ditutup hingga di trotoar. Bahkan beberapa waktu lalu tumpukan ratik terlihat di trotoar Jalan Ahmad Yani, Banjarmasin. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakoni Prima TV baisukan Selasa 12 September 2023 meminta kesadaran warga karena trotoar diperuntukkan gasan pejalan batis, kada gasan wadah ratik. Sosialisasi wan himbauan akan dilakukan jika masih ada nang kedapatan membuang ratik di trotoar, maka akan mendapatkan sanksi nang tegas. Menurut Ibnu Sina, supaya bisa memberikan efek jera, maka tindakan nang akan diberikan kada hanya tipiring, namun denda maksimal Rp500.000. Harus ada satgas lagi yang mengawasi, kan seharusnya tidak. Masyarakat harus punya kesadaran juga bahwa trotoar itu tempat jalan kaki, bukan tempat sampah. Nah, kalau itu sudah dilakukan, ya berarti kalau masih mecal jua, ya mau tidak mau penegakan hukum. Jadi pro justisia di situ dilaksanakan, ya mau tidak mau nanti tangkap tangan, bukan hanya hukuman sosial, tetapi ya vonis gitu. Walaupun sifatnya tipiring, tapi kan juga punya efek jera. Kalau harus didenda maksimal 500.000, kalau buang sampah sembarangan, kan berasa jua itu. Atau mau diganti hukuman badan juga bisa, kan digabungkan. Apakah ada sistem nih, Pak, selain hybrid masyarakat, terus sistem dari pemerintah adanya, Pak, sampah, kalau menurut Pian apa sih, Pak? Ya, sedang kita, apa, perbaiki sama-sama. Jadi pemerintah punya tanggung jawab, masyarakat juga lebih punya tanggung jawab untuk bisa menciptakan suasana yang bersih dan nyaman. Kalau sampah berserakan kan tidak enak dipandang. Tapi masyarakat juga kita himbau. Nah, ini yang kita coba berdayakan masyarakat, nanti harus ada pengawasan langsung dari masyarakat juga. Ibnu Sina menyatakan masih mencari formula nang pas untuk menindak oknum nang membuang ratik sembarangan. Salah satunya memberdayakan warga untuk melakukan pengawasan. Selain itu, jika ada oknum nang kedapatan membuang ratik sembarangan, maka diviralkan di sosial media.